أيها المسلمون الكرام. Rexbar n Remḍan, waqila nhar-a d aneggar, niɣ d ibecceq, mara yeɛni, yak a sidi, igga ad iraḥ. Igga ad iraḥ Remḍan, waqila akis iraḥ tnayen tmesrayin. Ad iraḥ uẓummi, ad iraḥ abeddi-nni deg tseddit, ttarawiḥ. Ṣṣiyam u lqiyam, i s-qqaren. Ad raḥen s tnayen. Ṣṣiyam u lqiyam. Ay tini di waqi iqdar Remḍan, maci ansi ɣi ntẓumma rebda-nni. Naɛam. Min xseɣ ad iniɣ, maci yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم, wa d lecɣar min ɣa iniɣ. Innama iqqar wa iqeṭṭeɛ bu lɛalaqa k uẓummi. Wa d zi Remḍan wa ɣar Remḍan i ɣa iẓumm bnadem. La, Sidi Ṛebbi yukca-neɣ ussan nneɣnit. Ɛawed marra win ɣa ixedmen ca ɣa Sidi Ṛebbi ɣa t-yaf. Nhra ma nni da yeqqa ẓummeɣ larebɛa, lexmis, ẓummeɣ ssebt, lḥedd, letnayen, ccɣel-nni neccin wa ɣa yeswa walu, Sidi Ṛebbi yukca-neɣ carta blanca. Min txedmed a xas txeddseḍ. Min txedmed. Allah yejɛel tesɣid-d iserman zi ssuq. Uca, xas lexlas. Ɣa k-tiri karta wa n ṣṣala. Ad yili d amesrem itẓaǧǧa. Nayt mesray. D amesrem itẓaǧǧa. Min ma yegga la yesraja. Wa Sidi Ṛebbi, إن الله لا يضيع أجر المصلحين. Walu abadan. Ɛemmer Sidi Ṛebbi lɛalamin win ixsen ad ixdem ca n lxedmit, ɣa t-yeǧǧ mebla lexlas. Waxxa, ad yeɛdu ṣṣiyam, ad yeɛdu lqiyam, iɛawed di lict tmesrayt nneɣnit ad teɛdu, walakin, مع الأسف. Min teɛna, ad yeɛdu lxir-nni teggen iwdan, ladab-nni daysen, ṣṣber-nni, liḥsan, ṣṣadaqa, عمارة المسجد، قراءة القرآن, ɛawed ad iqder ad wenni kulci. Iwa mara qdan yina yewɛer lḥal, niɣ lla? Naɛam, mara ɣa yeɛdu Remḍan, uca yeqḍa liḥsan, yeqḍa lxir, yeqḍa ttesbiḥat, yeqḍa ddikr, yeqḍa Lqur'an, yeqḍa ṣṣadaqa, yeqḍa lxir marra, iwa ntum si nɛebbed Remḍan, niɣ? Illa imesremen iddan d lmuminin, iwḍ Ṛebbi kenniw marra ɣer jwal. Wallah, am nida yeqqar xaḍa-inu. Illa marra iwdan iṣebḥen, ad isiɣi lɛamal d wenni, naɛam, in ca Allah, ad isiɣi lɛamal d wenni, rebɛaḍ n yiryazen-nni n temɣarin. Mayemmi? Li'anna lmuminin am kenni wa ɛebbden ca Remḍan, ɛebbden Ṛebbi. Ɛebbden Ṛebbi, u Ṛebbi wa iɛeddu, wa yetɣib, wa ixennes, wa yetbeddiri, wa iteqqen tawwat, wa rebda qaddin, rebda سبحانه، وهو معكم أينما كنتم. Rebda qa kina. سبحانه وتعالى. ولهذا inni d lmuminin s tidet, waxxa yeɛdu Remḍan, lxir-nni ad isiɣi d wenni. Ar ɣa yemmer qa Sidi Ṛebbi lɛalamin s ifassen di lxir. Wa d s ifassen n gbar, Allah yeḥfeḍ. Ha? Ar ɣa yemmer qa Sidi Ṛebbi ifassen di lxir, in ca Allah. Nniɣ-as dayes lmalayika. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين. تنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. Qa d wa yetraja linsan. Ad yas lmalayika, ad afen mliḥ, labas. Sidna Abu Bakr Ṣṣeddiq, umi yemmut Nnabi صلى الله عليه وسلم, igga lxuṭba. Ikka yeffeɣ ɣar iwdan, inna-asen: أيها الناس، من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. Abu Bakr Ṣṣeddiq igga lxuṭba x imesremen, umi yemmut Nnabi صلى الله عليه وسلم, ɛad wa t-nḍiren. Tuɣa ɛad wa yenḍir Nnabi-ines, qa wenni tuɣa iɛebbden Muḥemmed, Nnabi صلى الله عليه وسلم, aqa Muḥemmed qa yemmut, iraḥ ad yarzu min ɣa yeɛbed. Amma wenni tuɣa iɛebbden Sidi Ṛebbi, Ṛebbi qa yeddar, wa yetmetti netta, حي لا يموت، سبحانه وتعالى. نعم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. سبحان الله العظيم. Ṛebbi lɛalamin iqqar Remḍan itekki iɛeddu. Wa tgi bu lɛibada n Remḍan, qa tɛebbdeḍ Remḍan. Mara tɛebbdeḍ Remḍan, ɛeddef-it. Xzar mana yedda. Qa yuri ɣar Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى. Wa d-itɛeqqib ar taweḍ zzman-nnes ɛawed. Mac ɣa tgid ad tɛeddef tzemmar-as? لا إله إلا الله. Idan, arjwad-nneɣ, الله يرضى عليكم marra. Ssneɣ ila kenniw, in ca Allah, di Remḍan-a iwqeɛ-awem ca. Min d-awem iwqɛen? In ca Allah, wa tɛeqqibem ca ɣar deffar. Deg yeẓra bnadem, yeẓra lhuda, yeẓra lbaraka, Lqur'an, yeẓra lbaraka deg uxxam-nnes, deg ixef-nnes, yeẓra lxir marra deg iwdan, yeẓra ɣar yeɛqeb. La, win iddan d lmu'min d aryaz niɣ d tamɣart, wa itɛiqib ɣar deffar. Abadan. Kadalik wa iḍeddeq ca ixef-nnes ad itlaɛ waha, ad itlaɛ di ccahawat-nni daneɣ ifca Sidi Ṛebbi nzeyyen fa daysent. Ad nha, ad nesha, ad neɣfer, ad neṭṭes, yeɛni, bnadem ad yiraɛ, nexs ma t-nini, ad yiraɛ g familya, qa days ṣṣadaqa. Ad yiraɛ bnadem ag tarwa-nnes marra, days ṣṣadaqa tameqqrant. Ad niraɛ, ad nha, ad neɣfer, ad neṭṭes, ad neg timeslayin, uca snin marra, ntnawi la, tina ifca-aneɣ-tent Sidi Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, ifca-aneɣ-tent min zaysent ntegg, ntbarrez zaysent lmuminin, maɛlik ɣir wa ɣasent ina, maɛlik waḥed ijj umu irha, ijj umu ilhef, ijj umu icɣer, ijj umu ira qa yuzeɣ. Ira yuzeɣ s tigda n Sidi Ṛebbi. Isqa Ṛebbi ifca-aneɣ tina ndha daysent. Walakin wa diɣ kisent nraḥ marra. Ma trhid, bas ṭṭes, wa ṭṭes zik, a xuya, ḥma tekkar zik. Wa tɣima ɣar 1, ar 2 ɣar tilifizyu, di lqhawi, di barra, Allah yehdik. Iwa ssneɣ ila yiwdan wa ḍeddqen ixef-nnes lqaɛ ddaraja-ya, ad ifc ttesriḥ i ixef-nnes netta ad iqqim isher ar 1. Mec ɣa yegg ad ikkar, sinon c'est pour les vingt, wa izemma ad ikkar ɣar ṣṣala. Kadalik, ruḍu, ḥafeḍ xas, parce que tawḍ lweqt n ṣṣala, wa tzemmar ad tẓalleḍ ljamaɛa di lmasjid, mara wa ɣak bu ruḍu. Eg ruḍu di lweqt di 9, ḥmi ɣa teffɣeḍ zi taddart, 8. Lmuhim, arjwad, kenniw, lmuminin d lmuminat, i da yettsran xtu. Awwalan, wa tɛeqqibem ɣar deffar, taniyan, wa tḍeddqem ixef-nwem, mara umi teẓrim ḥalawat-nni n lɛibada, lxir-nni n lqiyam, tuɣa n tgam-nni, lxir-nni n ddikr, lxir-nni n rrja yeddan di Remḍan marra, tiẓyudin-nni days yeddan marra, days ssemḥet. Kif? Ma yenbaɣi. Lmuhim, Sidi Ṛebbi yumer-aneɣ s Remḍan, nẓumm-it, lḥemdulillah. Yak a sidi. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-aneɣ beddet cway s ddin, ɣar Lqur'an tbeddem s ddin, negg-it a sidi. Ddin-nneɣ min daneɣ itamar, iqqar-aneɣ beɛdet i lmaɛaṣi. Beɛdet i min isxeyyaqen Sidi Ṛebbi. Wa itqarrab ɣar lmeɛṣiyya tameqqrant wala tameẓyant. Beɛdet. وذروا ظاهر الإثم وباطنه. Ahdet i lmaɛaṣi marra, tinni iḍharen, tinni wa iḍharen. Iwa, idan Sidi Ṛebbi yumer-aneɣ s Remḍan, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yumer-aneɣ s lqiyam, ddin-nneɣ itamar-aneɣ s ddegga, idan kenniw arjwad, in ca Allah, ad tḥafḍem x lɛibada-nni tuɣa ntegg di Remḍan, d lxir-nni tuɣa ntegg, xas ad teḥḍam bi idn Llah. Mac ga ḥeṭṭu-ya, maɣar, li'anna win iddan d aryaz s tidet, niɣ d tamɣart s tidet, nehra ma sqaqben xas yiwdan. Nehra ma smeɛnan xas. Nehra ma nnan-as kka min teggid, mayemmi tejjid ḍḍuha wa iɛdu dayk, mayemmi tejjid lɛaṣar. Nehra ma nnan-as min teggid nhar-a zi lɛamal ṣṣaliḥ di barra. Ini-aneɣ a Farid, a lustad, a ssiyid, a aryaz, a tamɣart, min teggid nhar-a zi lxir i Sidi Ṛebbi lɛalamin. Nehra ma sfekkarent yiwdan. Indeh ixef-nnes nnit. Li'anna ɣar-neɣ neccin bnadem iddan d lḥurr, bnadem iddan d lḥurr, d aryaz niɣ d tamɣart, wa days ḥekment ccahawat. Wa xas iḥekkem, qa d wenni idda ḥurr, ɣas listiqlal. Parce que wa xas iḥekkem yiḍes. Wa xas iḥekkem di lmakla. Wa xas iḥekkem di sessi. Wa xas iḥekkem di aɣimi. Wa xas iḥekkem imeddukar. Wala di lqhawi. Wala di imukan di iḍeyyaɛ lweqt, iɛṣa di Sidi Ṛebbi lɛalamin. Wa days iḥekkem, wa qqaren-as lḥurr. D aryaz d lḥurr, tamɣart ḥurra. Lḥurr iɛawed fuerte. Lmu'min yeqwa. المؤمن القوي. ما معنى yeqwa? Yeqwa s Sidi Ṛebbi a ṣaḥbi, yeqwa s liman. Yeqwa s liman, yeqwa s lyaqin, yeqwa s uttekri x Sidi Ṛebbi, zi idda fuerte. Parce que d lmu'min ɣas liman, ɣas lyaqin, ɣas ttawakkul ɛala Llah. Iɛawed d akrim. Min zi d akrim? Allah, s lɛibada, s ṭṭaɛa, s lxuḍuɛ. Cek ɣar ad txeḍɛeḍ i Sidi Ṛebbi, cek twaḥsabed d akrim. Cek ɣar ad tɣerbed ccahawat, twaḥsabed fuerte, twaḥsabed, nɛam a sidi, d lḥurr. Mara tekkreḍ x Sidi Ṛebbi, tedɛit netta, idan, win iddan d lḥurr, deg yiwdan, d aryaz niɣ d tamɣart, ih, wa xas itɣellib cciṭan, wa isemmeḥ di lxir ɛemmaṛ. Iwa d wa d lfarq iddan jar waryaz iddan d lḥurr, mmi-s n taṣiret, niɣ d tamɣart d lḥurra, yeddi-s n taṣiret, d yijj nneɣnit d lfasid, d lmufsid, d lmujrim. Mant lfarq iddan jar wa d wa? Win iddan d lḥurr nican, itekka abrid n lxir, itekka abrid n listiqama d ddin, iggar ak ubrid n Sidi Ṛebbi nican, itegged ɛad. يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة. Iwen nneɣni iddan fasid, ḍal, muḍil. Iwa sḥaf. Itekk g ubrid n ubuhriya d lmeɛṣiya d lxaṭa, itcuq di kulci, iqqar-as: Nec mayemmi min das ɣa ggeɣ, a min ɣa ggeɣ, nec ma zemmaɣ, aḥlu, nec wa zemmaɣ ad beɛdeɣ sni, ejj-ayi tranquille, wa la ilaha illa Llah. Anid xas ict nneɣnit, ha igga g ubrid d aɛeffan, ha itawi-d lɛilla-nni, iqqar-ak aqad yummu yedda lḥal. I wis tlata, igga ara impuxuni. Igga s uɛani. Mara wa tsekkad, mara wa tɛined, mara wa tziwad, mara wa xas teqḍiɛed lḥajet, mara wa tsigded, mara wa amenacer, tehdid, mara wa tǧi amenni, non, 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 anda. Iwa ack tiri d lfasid, mufsid, ḍal. Tegged lɛib, ɛad tannid ɛad tabejjuḥ, ɛad tessawared mal, teggad impuxuni, tɛannec iwdan, izi ɣa tuyad, niɣ tzawaj, niɣ tessaggadec, niɣ ɣa tuyad. Iḥekkem dayk ccahawat, iḥekkem dayk lhawa. Ma ɣa yiri waryaz ammu niɣ tamɣart ajwad. Wallah lɛaḍim, ila Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣas ijj n barnamej inna-aneɣ. Ijj n wawar drus, n wawar waha, maca d programme, zeɛma xas nessijj, ad nessat jar-aneɣ, xas ssnen d lḥadit meɛruf deg xas lumma mekmel. Ḥadit ṣaḥiḥ, aqt di lkutub imeqqranen marra. Ura d imeẓyan, ura d qemmum n yiwdan aqt ɣasen, ura di lɛuqul, ura d temɣarin, d iryaz. Lḥadit. Min yeɛna? Wallah lɛaḍim ila d ijj n barnamej dayes ddwa, dayes ccifa, dayes tfawt, dayes lhuda, dayes lwiqaya. Yus-d munasibat-nni jar, qa-neɣ jar Remḍan d refḍar. Qa-neɣ jar Remḍan d refḍar, ixeṣṣ a nini mi ɣ-isa wawar n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, a t-nini, li'annahu min dawem nniɣ dayes ddwa, dayes ccifa, dayes lhidaya, dayes wasman lxir-nni. Tayni min yeɛna lḥadit-nni, iwa sḥas. Ḥadit n Sidna Rasulullah, min dayes iqqar ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iqqar: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. Dustur. Ḥadit d ameẓyan, dayes tlata n ljumal, maca gga lɛilm dayes. اتق الله، تقوى الله, i d-yebda, inna-k ttaqa Sidi Ṛebbi lɛalamin. Lmeɛna-nnes lijmal, a yum-t-iniɣ s tmaziɣt marra min dayes. Ugged Sidi Ṛebbi mani ma teǧǧid, mara teggid falṭa, adef-as lḥasana, ad tsemḥa, teggid lxir ak yiwdan. Iwa iri yammu di lḥayat, aqc di ṣḥab ljennet bi idn Llah. Niɣ lla sidi. Awd ad nexza g ict ict. Ugged Sidi Ṛebbi mani ma teǧǧid. Tiggda n Sidi Ṛebbi. Min ɣa neg jar-aɣ d akis? Rxu neggad Sidi Ṛebbi ad aneɣ-iḥaseb, ad aneɣ-isseqsa, ad aneɣ-iɛeddeb, ad aneɣ-izawa, neggad ad aneɣ-ifḍeḥ. Ad aneɣ-ifḍeḥ jar iwdan s ddnub. Wallah la cek nec. Nec, ccek. Mara ɛeggben yiwdan xi can n tbehtayr negg-itent, can n ddnub, can n lmaɛaṣi. Mara yekka Sidi Ṛebbi ad aneɣ-ifḍeḥ aya uya, qibal i waya uya. Wallah lɛaḍim, ḥama tennid-as ad nɣeɣ ixef-inu, rxu. Walakin Sidi Ṛebbi subḥanahu حيي ستير يحب الحياء والستر. Wa min ɣa neg jar-aɣ d akis ḥma wa ad aneɣ-ifḍeḥ, wa ad aneɣ-itɛeddib? Inna-k bni-d jar-ak d tiggda-nni teggid, bni-d jar-ak d akis ijj n ṣṣwar, ijj n ḥiḍ. Min yeɛna ṣṣwar-nni? Iwa d ṭṭaɛa, d lɛibada. Ma teggded Sidi Ṛebbi a c-ibehder, a c-iɛeddeb, iwa eg lɛibada, taqwa Llah, d xawf Llah, eg-iten jar-ak d akis. Jar-aɣ tiggda-nni teggid, ay, qa timsiggdeɣ zzay-s, wa, iwa, aqc ddwa ggid, ɛbed Ṛebbi lɛalamin, ṭṭaɛat, teggid min d ac-yenna. I rebda ḥama temmerqid. Aw, ana ɛla sidi. Li'annahu ttaqwa, mec qqan ṣṣaliḥun, laysa aṭas n wawal, walakin cina nekk neɛdu waha. Inna-k ixeṣṣ ad tɛebded Sidi Ṛebbi lɛalamin, mamec yumer, ad tfekkaḍ wa tettud ɛemmas, ad tcekkaḍ wa tnekkaḍ, walakin lɛibadat ɣir um qqant ṣṣala, d uẓummi, d lḥijj, d zzakat, la. Ttaqwa-nni xi iweṣṣa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, huwa tɛebded Sidi Ṛebbi s min yenna netta, mamec yenna, min d ac-yenna, tegged. Ad tegged, ad trajid a c-ixdem. Aqum iqqan taqwa. Ad tɛebded Sidi Ṛebbi mamec d ac-yenna netta, ad trajid ad ixeddes. Mi d ac ɣa ixeddes netta yessnen. Qa yejmeɛ kulci, ara gak-ini aqac, ar xlaṣ. Iɛawed, inna-k ad teggded Sidi Ṛebbi aṭas, ad tɛawred zi min d as-yessewjed lɛadab i lmeɛṣiya-nni, ad trajid Sidi Ṛebbi lɛalamin ad ak-yesmeḥ. Ad teggdeḍ Ṛebbi lɛalamin, xzi lmeɛṣiyat. Naɛam. Iwa min das-inna, inna-s: اتق الله حيثما كنت. Mani ma teǧǧid. Mani ma teǧǧid? Wa. Mac ma teǧǧid. Di taddart, di berra, ma ttaqi, gged, lɛibada, ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi, tiggda-nnes d lɛibada, traḥ, mani ma teǧǧid. Maɣar? Qaddi. Maɣar netta Sidi Ṛebbi qa di lmesjid wa? La, qaddi-nni, gged حيثما كنت, mani ma teǧǧid, qa itwara-c, itesra-yak, iẓri-c, igga xaneɣ iɛessasen, سبحانه وتعالى, wa yeǧǧa mi yejj zzayneɣ, ليس كمثله شيء. ولهذا أيها المسلمون, aṭas n yiwdan sskanen-iyi nneḍnit, min dasen-sskanen, sskanen-asen rxir. Qqan-c ṣebḥeɣ, aqq-c dayir rxir, aqqa kniɣ, aqqa wa. Netta ad iddu ar rini, ad inneqreb, netta ad idwer d wenneɣni. Mi ki ttaqwa i tgit ak iwdan, wa dak Sidi Ṛebbi. Aṭas n yiwdan teggen ammu, ونعوذ بالله. Ad ig bnadem ttaqwa ak degga, لا إله إلا الله. Teẓrim ɣawem rexbar, ntenni tuɣa iznuzan-aɣ di lɛahd n Sidna Ɛumar, netta d yemma-s. Netta d yemma-s, tenna-s yemma-s: a yeǧǧi, ma tarnid ca n waman g uɣir, aqqa ad ksiɣ aḥa tzenzeɣ. Tenna-s: a yemma, wa rniɣ ca, wa rniɣ ca. Tenna-s: maɣar? Tenna-s: ama qa tefcid-as lɛahd i Ɛumar, tennid-as qa ɛemmas ad rniɣ aman g uɣir. A tenna-s: kker rni aman g uɣir, Ɛumar ma qa itwara-yini. Ɛumar ma ixezzar dayemni. A tenna-s: a yemma, waxxa wa cem-iẓri Ɛumar, iẓri-cem Ṛebbi-nnes. Awaḥ ya Ɛumar, aqq-c di berra itesra. Aqqa dinni itesra. Ukan netta isqaqeb. Inna-s: lmexluq-a tuɣa lemẓayeḍ-nneɣ, yak? Tenna-s: wa sidi. Min da ɣ-m-nniɣ, min da i-tenni? Tenna-s: wa sidi, rxu-min igga Ṛebbi d wa netta qa ammu iseggiɣ. Inna-s: la, wa d cem-ixṣa ad steqsiɣ, xṣa cem-steqsiɣ tḥenjirt-nni d am-innan amenni, min da m-d-tas? Tenna-s: d yeǧǧi. Inna-s: ṣafi, aya xseɣ ad ssneɣ, Allah ihenni. Iṛeggeḥ ɣer taddart, ɣer tarwa-nnes, tayni min dasen-inna. Inna-sen: yeǧǧi-s ntenni iznuzan-aɣ-i, qa deg umkan n wayefrani, wi t-ɣa-yawin zzay-w. Mara wa t-tiwi ula d ijjen zzay-w, qa yeǧǧi-s n tpubrekt, yemma teznuza-yaɣ-i, wa ɣas walu, ijjen tɛic tezdeɣ dayes. Netta d amir lmuminin, ṛayis ljemhuriya, tarwa-nnes d lumara, ma ɣa-yawin yeǧǧi-s ntenni iznuzan-aɣ-i. Inna-sen, wa ufin min das-ɣa-yinin i baba-s. Ula d ijjen wa xas-yarri. Inna-s: ad awem-iniɣ ijjen rexbar. Ma t-yawi ijjen zzay-w, ma t-awiɣ nec. Tenni qa wa labud ad t-id-nessidef ɣaneɣ da, porque dayes lamana. Xwa war-nni d as-tenna i yemma-s. Waxxa wa ɣ-itwiri Ɛumar, maca ya Ṛebbi itwara-yaneɣ a yemma, wa rni bu waman g uɣir. D wa umi qqan lamana, d wa umi qqan ṣṣdeq, d wa umi qqan lxir, d wa umi. Waxxa neckenni u nexs a negg ammu. Neckenni u nexs a negg ammu, wa nzemma. Waxxa nzemma, yallah, maca wa labud ad naḥrez. Wa labud ad newḍa, ad neɛgez, ad nessenqes, ad nessehwa, neccin wa nekmir, neccin neḍɛef, neccin wa nzemma, neccin itweḍḍar-aneɣ ubrid, ntettu, am das-yewqeɛ i temɣart-a, qa twari. Temsetfaq ak ṛṛayis n ljemhuriya, tenna-s: a weddi, qa wa yeqqim ad rniɣ aman g uɣir. Nhar aneggar tenna-s i yeǧǧi-s amenni. Iṛuḥ, mani yeǧǧa littifaq-nni, mani yeǧǧa lɛahd-nni, mani yeǧǧa wawal-nni, mani yeǧǧa zzman-nni, arra-d zzman-nni, wa arra-d ɣar zzman-nni. Mani yeǧǧa, nhar-a min d-ɣa-yawin ca ɣar ca. Amenni tuɣa iwdan itɣelleb xas-sen lḥal. Iwdan tuɣa cemman ɛada rriḥt n Nnabi صلى الله عليه وسلم, iɣelleb xas-sen lḥal. I neckenni, ṣaḥiḥ. Wah, imin ɣa negg rejwad, tɣelleb ɣaneɣ lḥal, ukayri neɛṣa Sidi Ṛebbi, ukayri nxalef, ukayri nesmeḥ di lfariḍa, ad nesmeḥ di lwajib, ad negg timesrayin waḥrit, neccin Sidi Ṛebbi itxemma dayen-aneɣ, هو رقيب حسيب شهيد wa yejji min wa inni. وكان عليكم رقيبا وكان على كل شيء حسيبا. لا إله إلا الله أيها المؤمنون. Tayni min d-aneɣ-inna Sidna رسول الله, inna-c: وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Yeɛni mara tɣerḍeḍ, tḍeɛfeḍ, tewḍiḍ, tgid falṭa, wa, Ṛebbi yaɛgir, tḍeɛfeḍ, wa tzemmaḍ, iɣelleb xak lḥal, inna-k iwa eg tenni iṣebḥen, ma eg tenni taɛeffant, iwa ad tfid tenni iṣebḥen. Mara ta iṣebḥen, min teɛna? استغفر الله, d amezwar, yalla. أستغفر الله. Qa danita dayes lbaraka tameqqrant. أتوب إلى الله. Ya Ṛebbi ɛfu-yi. Ya Ṛebbi ɛfu xafi. Aya wa Sidi Ṛebbi, suxxaɣ-t, ssizzaɣ-t, qeddmeɣ-t, ggiɣ da, yammu ruḥeɣ, wa ssiḥrir, wa ssiḥrir, wa ssiḥrir. أستغفر الله. أتوب إلى الله. Wa yetqeddi wawar-a. Ɣir umi yetqedda? La, لابد تتبع السيئة الحسنة. Labud ad tegget nna iṣebḥen. Labud ad txeddseḍ. Mara txeddseḍ tbeḥḥiḍ s tidet falṭa-nni. Labud ad txeddseḍ. Porque meɛna kic ɣa ẓeyyan, ad txeddseḍ multa, wa yya wa xeddseɣ multa, d lqasd i uḥenǧar-nni wa. Naɛam. Iwa wa txeddseḍ multa, g ṣṣadaqa. Ḥasana, xmi ɣa teggeḍ falṭa. Wa ɣa iraqben ixef-nnes ar ddaraja-ya. Arjuwat. الله يهديكم. Aqa Nnabi صلى الله عليه وسلم iqqar-ac mara teggeḍ falṭa, primero istiɣfar, tub ɣa Sidi Ṛebbi, teggeḍ nna iṣebḥen, ad temḥa. Inna-c تمحوها. Umi qqaren تمحوها? Ad temseḥ. Ka'anna falṭa min teɛna? Ka'anna falṭa d rewsex ɣar-neɣ g uɛerru, niɣ g uɣembub, niɣ g ifassen, niɣ g ijj umkan twaran-t yiwdan, iqqar-ac iwa gget nna iṣebḥen ad temḥiḍ, ad tesbeɛdeḍ ssenni. Bnadem mara ɣas camma n tca g uɛerru di tsetḥa ɣa yeffeɣ-nnes, wa qa ixs ad yeffeɣ as-inin fhemt ddar. Mini ɣa traḥ, qa taqmijat-nni qa yiri-nnes maci yegga. Wallahi, niɣ la. Aqa ɣa-k ma n tca g uɛerru, aqa ɣa-k ma n tca diha, mani ɣa traḥ, raja tenqeḍ, raja tesmeḥ di ccɣel, mara temɣa-nni niɣ wenni din di haddar, ad ikkes ma n tca-nni. Bon, ala, ammu i ɣar-neɣ ddnub, ammu i ggin. وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Ad temḥa, aṭas n yiwdan inna-k umi yammu. Umi yammu, ad ɛemmareɣ s ddnub, ad xebḍeɣ s tbuhriya, ad siɣiɣ, mi d-ɣa yaseɣ, ad ruḥeɣ ad ggeɣ ddwa. لا، ليس صحيحا. لأن القرآن maci yeqqa. Arju ad qasem temmar l'aya-nni. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Win ɣa iggen aɣembub n tsineft, tzarriɛt n ǧeft n lxir, ad t-iẓar. Ad t-iẓar. Aẓar marra tzarriɛt n ǧeft. Nnabi صلى الله عليه وسلم iqqar: اتق النار ولو بشق تمرة. Jar-ak tmessi, jar-ak tmessi min ij n rḥiḍ, min zi ɣa ggeɣ rḥiḍ-a, inna-k waxxa s uzyen n tiyni. Taḥebbuct n tiyni faqit akid bnadem, qa cek tegged zzay-s timessi, لا إله إلا الله. Naɛam, arjuwat, wa nečča ḥan buhri. Nnabi صلى الله عليه وسلم iqqar-aneɣ lḥadit-a yammu bac a negg rectification, yeɛni listidrak. Dɣiya bnadem, ha ya ggiɣ falṭa, iwa dɣiya ṣeḥḥeḥ. Ta atbiɛ, qda atbiɛ, awar s taɛrabt. Atbiɛ, yeɛni tebbeɛ-as. Ma teggit rxir, wa tebbeɛ-as. Wa dar tiwecca. Niɣ ɣer Cehad Yusin, niɣ ɣer Rɛid Ameqqran, niɣ ɣer Remḍan. لا، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، أيها المسلمون الكرام. تمحها. Ya Ṛebbi, mḥu-aneɣ sseyyi'at. A Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad aneɣ-imḥu sseyyi'at, ya Arḥam Rraḥimin. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة، سيد المرسلين وخاتم النبيين والمرسلين، وسيد المصلحين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد. Lḥadit min dayes ɣa negga, inna-c: وخالق الناس بخلق حسن. Egg lxuluq iṣebḥen ak yiwdan marra. Egg laxlaq, yac a sidi, nec mara ggdeɣ Sidi Ṛebbi qa dayes laxlaq automatique. من يتق الله, ma dayes laxlaq? Naɛam. Iwa qal la, inna-c, idan itet, وخالق الناس بخلق حسن. Mayemmi t-id-yiwi? Awani تقوى الله. Inna nɣegged Sidi Ṛebbi, tegged lxir. Li'anna aṭas n yiwdan teggden Sidi Ṛebbi, ṣaḥiḥ, ɛebbden Sidi Ṛebbi, teggen lmejhud, dduɛan deg ubrid nican, tɣir-asen kfa. Tɣir-asen kfa. Ma meɛna kfa? Iwdan nehra. Ixs ad iɛic, niɣ lehla iɛic, yedda, niɣ lehla yedda, iṣbeḥ niɣ wa yeḥriḍ, baẓ ddif-nnes, ccqa ɛebbdeɣ Sidi Ṛebbi, qa tḥejjiɣ, qa tsekkiɣ, qa. Naɛam. Maca inna-c: وخالق الناس بخلق حسن. Maɣa? Inna-c iri mliḥ, primero, ucka tiri tṣebḥeḍ marra, tegged lxir ak yiwdan. Minzi? S yires-nnek. S minzi tzemmad. Min tessned ad iṣṣaḍ bur yiwdan. Mayemmi? Bac ad ak-d-arren mliḥ. Ma teggid kisen mliḥ, a kis ggen mliḥ. Tarispitat, ad ac-arispita. Truḥed ɣas, a ɣak d-yas. Inna-k: خالق الناس بخلق حسن, bac ad intacar rxir jar imsermen, ad intacar lxuluq jar imsermen, bac wa tɣimin ca kur ijjen ijebbed ɣa ijj uɣezdis ma akin dderxtu. Iruḥ bu rḥal da iṣebba uɣezdif-nnes. Aqa-neɣ libre, kur ijjen cada cabeza un mundo. Non, es verdad. ليس صحيحا في الإسلام. Neccin كالجسد الواحد. Niɣ lla? المسلمون كالجسد الواحد. لا إله إلا الله. Am wi كأسنان المشط. Iqqa Nnabi صلى الله عليه وسلم. Naɛam. Ɛawed wa d-nniɣ inni bu, gg rxir ak lmuminin, ak ṣṣaliḥin, ak ljiran, ak lwalidin, ak la. Inna-k خالق الناس. Nnas marra, ula wa ddin d imsermen. Waxxa wa ddin d imsermen, cek gg rxir wa k-iruḥ bu rḥal. Cek kur ijjen ittṣarref s min ɣas. Wen ɣa da lwiz ittṣarref s lwiz. Wen ɣa da yuru ittṣarref s yuru. Wen ɣa da dular ittṣarref s dular. Wen ɣa da dderhem ittṣarref s dderhem. Wen ɣa da ccer ɛawed ɣas rɛibq ittṣarref s rɛibq ɛawed. Cek ma ɣak rxir, wa ṣarref rxir, إن شاء الله, ad yiri rxir بإذن الله. أيها المسلمون الكرام, labud إن شاء الله di Remḍan ad tiɣimam-nni, yak a sidi? إن شاء الله ad tiɣimam-nni, yak a sidi? Tayni mayemmi ɣa ntiɣi-yam-nni. لأن سيدنا رسول الله min d-aneɣ inna, iseqsan-t nnan-as: man lɛamal iṣebḥen marra يا سيدي يا رسول الله? Tayni min d-asen inna, inna-asen: خير العمل أدومه وإن قل. Rxir n lɛamal iṣebḥen marra, wenni idumen. Wenni idumen iggar bedda ak bnadem ḥama yemmut. Waxxa drus, waxxa drus a sidi. خير العمل، naɛam. Wa labud ad rejwa ad nsiɣi mak tuɣa-neɣ إن شاء الله. Ttaqwa d wenni, lɛibadat-nni, Lqur'an d wenni, rxir d wenni. Tumma lɛamal mak tuɣa teggem liḥsan d wenni. Tumma ɛawdet i lḥadit ad awem-nni. اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. Irxa wawal, سيدنا رسول الله. وصلوا على النبي المختار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا رسول الله وآله وصحبه، وصل اللهم يا رب على أهل طاعتك في الأرض وفي السماء واجعلنا منهم. يا رب يا قريب يا مجيب، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، نسألك يا